Reitór Universidade da Paz la konkorda atu halakon alterasaun ba dekretu-lei taxa administrativa ba transporte sira, tanba sidadaun sira iha devér atu kontribui ba selu taxa. Reitór Universidade da Paz Adolmando Amaral hato'o lia hirak ne'e ba jornalista Timor Post iha nia knaar fatin UNPAZ, kinta-feira ne'e. Akadémiku ne'e dehan, labele depende de'it ba fonte mina no gás, maibé tenke iha responsabilidade moris iha nasaun ne'e. Sidadaun sira iha devér atu kontribui ba taxa, maibé governu mós tenke kria kampu servisu atu povu bele iha rendimentu hodi selu taxa. Governu nia responsabilidade mak halo lei no kria kondisaun, enkuantu sidadaun sira-nia responsabilidade mak aproveita kondisaun ne'ebé iha hodi selu taxa. Tanba ne'e nia parte la konkorda atu governu liuhusi Ministériu Transporte no Komunikasaun atu halo alterasaun ba dekretu-lei taxa ba transporte. Ha'u-nia hanoin, ita labele depende demais ba fontes úniku mina no gás. Ita mós tenke responsabilidade moris iha nasaun ne'e, saida mak ita halo. Úniku solusaun mak ita tenke kontribui ba taxas kan. Se ó moris iha nasaun ne'e, depois ó uza eletrisidade gratuitu, uza infraestrutura públiku gratuitu, entaun ó lalika moris iha ne'e, ó moris iha planeta seluk. Tanba ó moris iha nasaun ida, sá tan nasaun ki'ikoan hanesan Timor, ne'ebé ninia fontes úniku ne'e mai husi mina no gás, depois hanesan sidadaun di'ak ne'e, ó-nia kontribuisaun ba Estadu ida-ne'e, ó halo saida? Ó tenke fó taxas kan. Governu mós tenke kria kondisoens, kria kampu de traballu, para depois ema bele hetan rendimentu ruma, para bele kontribui ba taxas. Ne'e tenke. Ne'ebé ita hotu-hotu tenke iha sinerjia. Governu nia responsabilidade halo lei, kria kondisoens, ita-nia responsabilidade aproveita kondisoens ne'ebé iha, depois kontribui ba taxas. Ne'ebé lalika bá halo kompromisu oioin, oioin fali, porque moris iha nasaun ne'e tenke kontribui ba taxas. Se ó lakohi kontribui ba taxas, di'ak liu ó lalika moris iha nasaun ne'e. Ha'u-nia hanoin lalika halo alterasaun. Karena taxas ne'e di'ak liu ita tenke kontribui. Se ó depende ba mina no gás, depois mina no gás hotu tiha, depois ó hotu fali husi ne'ebé bá atu garante dezenvolvimentu ba povu. Ne'ebé hotu-hotu tenke kontribui ba taxas. Uza eletrisidade selu, uza bee moos selu, uza estrada públika selu. Tenke selu ba taxas ne'e tenke. La iha nasaun ida iha mundu ne'e la kontribui ba taxas. Hotu-hotu tenke kontribui ba taxas. Ne'ebé lalika bá halo kompromisu oioin fali, karik selu taxas, selu. Lakohi selu, bá buka fatin seluk, bá hela iha fatuk kuak, ai kuak, rai kuak. Para lalika selu taxas. Antes ne'e, iha loron 24 fulan Jullu tinan ne'e, Ministru Transporte no Komunikasaun halo ona konkordánsia ho estudante universitáriu Timor-Leste ka EUTL, liuhusi diálogu katak sei halo mudansa ka alterasaun ba dekretu-lei númeru 17/2026, kona-ba taxa administrativa ba transporte sira, tanba iha implikasaun ba sidadaun baibain sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.